¿Una diosa pregriega? Selene no es solo una figura griega clásica. Su culto podría tener raíces en tradiciones prehelénicas o incluso indoeuropeas más antiguas. Algunos estudios sugieren que su nombre proviene del griego selas, resplandor, pero también se ha vinculado a términos anatolios o mesopotámicos relacionados con la luna. Podría compartir un ancestro común con diosas lunares como Sin, dios lunar mesopotámico, adorado en Ur. Mene, un epíteto griego para la luna, usado también para Selene. Artemisa de Efeso, cuya iconografía muestra influencias asiáticas. Genealogía titánica, la dinastía de la luz. Selene pertenece a la segunda generación de titanes, seres primordiales que gobernaron antes que los olímpicos. Su linaje es crucial para entender su naturaleza. Padres. Hiperión, su nombre significa el que va arriba o el que observa desde lo alto. No era el sol, eso es Helios, sino la personificación de la luz celestial pura, asociada al ciclo cósmico. Tía, o Titánide, cuyo nombre significa divina o la que brilla. Representaba la luminosidad del cielo y la vista. Hermanos. Helios, el sol, quien cruzaba el cielo en un carro de fuego. Eos, la aurora, diosa del amanecer, conocida por sus múltiples amores mortales. Juntos, formaban una tríada que regía los ciclos del día y la noche. Eos abría las puertas del cielo. Helios iluminaba el mundo. Selene lo hacía de noche, completando el orden cósmico. Otras tradiciones genealógicas. Aunque Hesiodo es la fuente principal, existen variaciones. En el himno homérico a Hermes, se la llama hija de Palas, un titán menor relacionado con la sabiduría. Algunos mitos órficos la consideran hija de Helios y Eos, mezclando generaciones. En tradiciones tardías, se la asimila a Artemisa o Hécate, reflejando sincretismos religiosos. Selene vs. Otras diosas lunares. Su genealogía la distingue de otras deidades lunares. Diosa origen, rol principal. Selene Titánide, personificación física de la luna. Artemisa olímpica, hija de Zeus, caza y luna simbólica. Hécate Titanide / diagonal oscura, magia y luna infernal. Key point, Selene es la luna, mientras que Artemisa y Hécate solo la representan en aspectos concretos. Importancia cosmogónica. Como Titánide, Selene era parte del antiguo orden cósmico derrotado por Zeus. Sin embargo, a diferencia de otros titanes, ella y sus hermanos no fueron castigados, sino que se les permitió seguir gobernando sus dominios, el sol, la luna y la aurora. Esto sugiere que los griegos veían estos fenómenos como neutrales, esenciales para el equilibrio del mundo. Conexión con cultos locales. En algunas regiones, como Elis, Peloponeso, se han encontrado inscripciones que la vinculan a ritos agrícolas lunares. También en Asia Menor, donde su culto pudo mezclarse con el de Men, dios lunar frigio. Selene, como personificación divina de la luna, poseía una serie de atributos físicos, simbólicos y mágicos que la diferenciaban de otras deidades lunares, como Artemisa o Hécate. A continuación, se detallan sus características más importantes. Atributos físicos y simbólicos. La luz lunar y su aura plateada. Descripción: su cuerpo irradiaba una luz fría y plateada, distinta al resplandor dorado de Helios, el sol, o al rojizo de Eos, la aurora. Efecto en la Tierra: se creía que su luz influía en las mareas, el crecimiento de las plantas y los ciclos femeninos. Comparación con otras diosas. Artemisa representaba la luna como cazadora, luz activa. Hécate gobernaba la luna oscura, magia y sombras. Selene era la luna en su forma más pura y celestial. La corona o diadema lunar. Creciente de luna, llevaba un creciente luminoso sobre su frente, a veces combinado con estrellas. Variantes: en algunas representaciones, la corona era un disco lunar, como la diosa egipcia Isis. O un velo translúcido que flotaba alrededor de su cabeza. Vestimenta y apariencia. Túnica y manto: usaba una túnica blanca o plateada y un manto azul oscuro salpicado de estrellas. Piel pálida y ojos brillantes: su tez era de un blanco níveo, como la luz de la luna, y sus ojos, grandes y penetrantes, reflejaban el cielo nocturno. Atributos relacionados con su carro y transporte. El carro de plata. Material: construido en plata, marfil o cristal, metales asociados a la luna.
Funcionamiento: no quemaba como el carro de Helios, sino que emitía un resplandor suave. Los caballos, o mulos, del carro. Nombres en la literatura: en algunos textos se mencionan como los relampagueantes, Astrape y Bronte. Apariencia: eran blancos como la nieve, con crines que brillaban como perlas. En otras versiones, se describen como toros con cuernos de cristal. Significado: simbolizaban la velocidad silenciosa con la que la luna cruzaba el cielo. Atributos mágicos y poderes. Control sobre el sueño y los sueños. Conexión con Endimión: su amor por el durmiente eterno reflejaba su influencia en el mundo onírico. Hijos con Endimión: las 50 Menai, las 50 fases lunares del calendario griego, nacieron de esta unión, mostrando su dominio sobre el tiempo. Influencia en las mareas y la naturaleza. Los antiguos creían que su luz afectaba las mareas, antes de que se conociera la gravedad lunar. El crecimiento de las cosechas, por eso se la invocaba en ritos agrícolas. El comportamiento de los animales nocturnos, lobos, búhos. Vinculación con la magia y la adivinación. Hécate y Selene, aunque eran distintas, a veces se las invocaba juntas en rituales de magia lunar. Oráculos nocturnos: en Dodona y otros santuarios, los sacerdotes interpretaban presagios bajo la luna llena. Medio/diagonal época: cómo se representaba ejemplo. Cerámica griega: mujer joven con túnica, montando el carro o flotando sobre el cielo. Lécitos áticos, SV a.C. Escultura romana: figura reclinada con un creciente lunar, a veces junto. Frases y descripciones literarias antiguas. Himno homérico a Selene. Selene de alas brillantes, hija de Hiperión, luce su corona de oro y cabalga en la noche eterna. Hesíodo, Teogonía. Tras Eos, la de dedos rosados, surge Selene, la de luz plateada, que todo lo baña con su mirada serena. Selene no era solo un satélite en el cielo, era una fuerza divina activa, con poder sobre el sueño, la magia y los ciclos naturales. Sus atributos reflejaban tanto su belleza celestial como su influencia en el mundo mortal. Representación en el arte. La imagen de Selene evolucionó a lo largo del tiempo, pero siempre mantuvo su esencia de diosa luminosa y melancólica. En el arte griego clásico, cerámica y frescos, aparece como una mujer joven y serena, con el rostro pálido y a veces rodeada de estrellas. Monedas y relieves: en algunas ciudades griegas, como Efeso, se la representaba junto a Helios y Eos, completando la tríada celestial. En el arte helenístico y romano. Esculturas: se la mostraba reclinada o montando su carro, como en el famoso relieve de Selene y Endimión, Museo Británico. Mosaicos romanos: a menudo se la confundía con Luna o Diana, pero conservando su aura mística. En el Renacimiento y el Barroco. Pintores como Domenichino y Nicolás Poussin la retrataron como una figura pálida y melancólica, iluminando a Endimión dormido. Caravaggio y otros artistas usaron el claroscuro para representar su luz plateada en escenas nocturnas. Símbolos asociados a Selene. Símbolo significado. Creciente lunar: fase creciente de la luna, asociada a la feminidad y los ciclos. Caballos blancos: pureza y velocidad, ya que arrastraban su carro por el cielo. Noche estrellada: su dominio sobre el cielo nocturno y lo misterioso. Sueño: hipnos, por su conexión con Endimión y el descanso nocturno. Comparación con otras diosas lunares. Aunque Selene era la personificación misma de la luna, los griegos también asociaban este astro con otras diosas. Diosa rol lunar: diferencia con Selene. Artemisa: luna virginal, como arquera y cazadora. Más activa y guerrera, menos contemplativa. Hécate: luna oscura, magia, fantasmas y encrucijadas. Vinculada a la hechicería, no a la luz plateada. Astarte, Fenicia, luna como diosa madre. Más sexualizada y vinculada a la fertilidad. Selene en la magia y la religión. Se la invocaba en rituales de fertilidad y hechizos de amor, por su conexión con Endimión. Algunos oráculos nocturnos trabajaban bajo su influencia, especialmente en las lunas nuevas. En la teurgia neoplatónica, magia ceremonial antigua, se la consideraba un espíritu celestial que mediaba entre los dioses y los hombres. Selene no era solo una diosa pasiva que iluminaba la noche, era un símbolo de la belleza melancólica, el tiempo cíclico y los misterios ocultos.
Su representación artística y sus atributos reflejaban su papel como dama de la luz plateada, una figura tan poética como poderosa. Selene y Endimión, el amor eterno. ¿Quién era Endimión? Un joven pastor, o, en algunas versiones, un rey de Elide, de belleza sobrehumana, comparable a la de Adonis o Narciso. Según algunas tradiciones, Zeus le ofreció un deseo, y Endimión eligió dormir eternamente para conservar su juventud. Otras versiones dicen que fue un castigo por intentar seducir a Hera. La pasión de Selene. Selene lo descubrió durmiendo en una cueva del monte Latmos, en Asia Menor, y quedó enamorada al instante. Cada noche, la diosa abandonaba su recorrido celeste para visitarlo y acariciarlo en su sueño eterno. De esta unión nacieron 50 hijas, las Menas, o Hespérides, en algunas versiones, que simbolizaban los 50 meses del ciclo olímpico, 4 años, tiempo entre Juegos Olímpicos. Interpretaciones del mito. Alegoría astronómica, el sueño de Endimión representa la luna nueva, invisible, mientras que Selene lo despiertas con su luz en las fases crecientes. Amor imposible. Un tema recurrente en la mitología, como el de Eos y Títono, condenado a envejecer eternamente. Selene y Pan, el engaño del dios pastor. La versión Arcadia. Pan, el dios de los pastores, mitad hombre, mitad cabra, se obsesionó con Selene. Para seducirla, cubrió su cuerpo de lana blanca, imitando las nubes, y la convenció de montar en su lomo. Selene accedió, creyendo que era un corcel, y Pan la llevó al bosque para poseerla. Otra variante, el soborno. Pan intentó ganar su favor regalándole un rebaño de ovejas blancas, símbolo de la luna llena, pero Selene lo rechazó. Este mito explica por qué, en Arcadia, se asociaba a Selene con rituales de fertilidad vinculados a pastores. Selene y la magia nocturna. Aunque Hécate era la diosa principal de la magia oscura, Selene también era invocada en hechizos lunares. En los papiros mágicos griegos, textos de la antigüedad tardía, se la llama para amuletos de amor, inspirados en su pasión por Endimión. Rituales agrícolas, para proteger cosechas bajo la luz lunar. Su conexión con Hécate y Artemisa formaba una tríada lunar. Selene, cielo, Artemisa, tierra, Hécate, inframundo. Selene en la titanomaquia. Aunque no hay relatos de su participación directa en la guerra entre titanes y olímpicos, algunos mitógrafos sugieren que se mantuvo neutral, como su hermano Helios. Cedió su lugar a Artemisa cuando los olímpicos ganaron, relegando su culto. Otros mitos menores. Selene y Zeus. En un fragmento perdido de la poeta Safo, se menciona que Zeus intentó seducirla, pero Selene lo evitó escondiéndose en las sombras. La luna sangrienta. En versiones arcaicas, cuando ocurrían eclipses lunares, se decía que Selene era atacada por espíritus malignos, como los hecatónquiros. Los griegos gritaban al cielo para ahuyentarlos. Madre de Nemea. En un mito local, Selene es madre de Nemea, la ninfa de la región donde Hércules mató al león de Nemea. ¿Por qué estos mitos son importantes? Ciclos naturales, Selene personifica el paso del tiempo, lunas menguantes. Amor y pérdida, su historia con Endimión refleja la fugacidad de la belleza y la eternidad del deseo. Transición religiosa, su figura fue absorbida por Artemisa y Hécate, mostrando cómo evolucionaron los cultos griegos. Culto y adoración a Selene. Santuarios y lugares de culto. No hubo grandes templos dedicados exclusivamente a Selene, pero se la honraba en santuarios compartidos con otros dioses celestes, como Helios, Sol, y Eos, Aurora. En Elis, Peloponeso, había un oráculo donde se invocaba a Selene junto a Helios. En Constantinopla, siglos después, se menciona un templo donde se adoraba a Selene Hécate Artemisa como una trinidad lunar. Festivales y rituales. Noumenia, el primer día del mes lunar griego se consagraba a Selene, junto a Apolo y Hécate, donde se ofrecían pasteles redondos, como la luna, y se encendían antorchas. Ritos agrarios, los campesinos le pedían protección para las cosechas, pues se creía que la luna influía en el crecimiento de las plantas. Magia y hechizos. Los papiros mágicos griegos, como el papiro mágico de París, invocan a Selene en encantamientos para amor, sueños proféticos y protección nocturna. Se la asociaba a la líquida luz de la luna, que se usaba simbólicamente en pociones.
ofrendas y símbolos sagrados. Animales, caballos blancos, por su carro lunar, y bueyes, en algunas versiones, su carro era tirado por toros. Plantas, la mandrágora, asociada a la magia lunar, y el sésamo, por su conexión con los ciclos. Objetos, plata, metal lunar, espejos, para reflejar su luz, y antorchas. Sincretismo con otras diosas. Hécate, en la era helenística, Selene se fusionó parcialmente con Hécate como diosa triple, doncella, madre y anciana, representando las fases lunares. Artemisa, en Efeso, algunas inscripciones mezclan atributos de Selene con los de Artemisa. Isis, en Egipto, bajo dominio griego, Isis asumió aspectos de Selene como señora de la luna. Culto privado y devoción personal. Las mujeres la invocaban en ritos de fertilidad y parto, por la conexión lunar con los ciclos biológicos. Los pastores, como en el mito de Endimión, le rezaban para proteger los rebaños por la noche. Los marineros dependían de su luz para navegar en la oscuridad. Decadencia del culto. Con el auge del cristianismo, Selene fue demonizada como parte del paganismo, aunque su imagen sobrevivió en la iconografía de la Virgen María, a veces representada sobre una luna creciente, símbolo heredado. En la astronomía antigua, el nombre Selene se usó para referirse a la luna, igual que Helios al sol. El cráter lunar Selene lleva su nombre en su honor. Iconografía y legado de Selene. Representaciones en la antigüedad. Arte griego clásico, cerámica y frescos. Vasijas y kiliks, copas, aparece en escenas nocturnas, montando su carro lunar, a veces acompañada de estrellas personificadas, como los Astra Planeta. Un ejemplo célebre es un kilix ático del siglo V a.C. donde se la ve conduciendo su carro sobre el mar. Corona lunar, en muchas representaciones lleva un creciente lunar en la cabeza, similar a la diosa Artemisa, pero con un estilo más etéreo. Atributos, suele portar una antorcha, símbolo de la luz lunar, o un velo estrellado. Relieves y esculturas. En el frontón del templo de Artemisa en Corfú, siglo VI a.C., se la asociaba indirectamente con su hermano Helios, representando la bóveda celeste. En la estela de Endimión, encontrada en Asia Menor, se la muestra descendiendo del cielo para besar al durmiente. Monedas y joyería. En la ciudad de Bizancio, antes de ser Constantinopla. Las monedas mostraban a Selene junto a la estrella de la mañana, simbolizando el equilibrio entre noche y día. Evolución en el arte romano y helenístico. Fusión con luna barra diagonal Diana, los romanos sincretizaron a Selene con luna, y en menor medida, con Diana. En el Panteón de Agripa, Roma, había un nicho dedicado a luna junto a Sol, Helios. Mosaicos romanos, en villas como la Villa del Casale, Sicilia, aparecen escenas cósmicas rodeada de signos zodiacales. Sarcófagos, en relieves funerarios, su carro simbolizaba el viaje del alma después de la muerte, ejemplo, sarcófago de Endimión, Museo del Louvre. Influencia en el Renacimiento y Barroco. Pintura renacentista. Domenichino, siglo XVII, la pintó en Selene y Endimión como una figura angelical bajando del cielo. Guido Reni la representó con un manto azul oscuro y un rostro iluminado, inspirándose en descripciones de poetas como Hesiodo. Barroco y romanticismo. Peter Paul Rubens y Nicolas Poussin usaron su imagen para simbolizar la noche poética, ejemplo, el paisaje con Selene y Endimión de Poussin. En el siglo XIX, Anne-Louise Giraudet pintó El sueño de Endimión, 1793, donde Selene es un haz de luz que acaricia al joven. Legado en la cultura moderna. Astronomía. El término selenografía, estudio de la superficie lunar, deriva de su nombre. Un cráter lunar lleva su nombre, Selene, aunque hoy es más común usar luna en honor a la versión romana. Literatura y cine. Poesía, desde Safo, que la llamaba la de blanca luz, hasta John Keats, Endymion, 1818, ha sido musa de poetas. Cine y TV, aparece en series como Hércules, Los viajes legendarios y en el manga Sailor Moon, donde Sailor Moon es una guerrera lunar inspirada en deidades como Selene. Símbolo feminista y místico. En el neopaganismo, Selene es invocada en rituales lunares como arquetipo de intuición y misterio. Algunas corrientes feministas la reivindican como símbolo de independencia, por su rol activo en el mito de Endimión. Comparativa con otras diosas lunares.
Deidad, cultura, diferencias clave. Selene griega, personificación directa de la luna física. Artemisa griega, luna como símbolo de castidad y caza. Hécate griega, luna oscura, magia y encrucijadas. Luna romana asimilada a Diana, más vinculada a lo público. Isis egipcia, luna como madre cósmica, no siempre lunar. Selene trascendió su papel mitológico para convertirse en un icono atemporal. Desde los vasos griegos hasta el arte contemporáneo, su imagen evoca la belleza melancólica de la noche. Su legado demuestra cómo los antiguos proyectaban su comprensión del cosmos en divinidades llenas de poesía. Influencias mesopotámicas, la diosa Sin, Nanna. Cultura acadia / sumeria, la diosa lunar Sin, o Nanna en sumerio, era una de las deidades más importantes del panteón mesopotámico, asociada a la sabiduría, la fertilidad y los ciclos del tiempo. Al igual que Selene, Sin viajaba en una barca celestial, en lugar de un carro, por la noche. Su símbolo era el creciente lunar, similar a la media luna de Selene. Posible ruta de transmisión, los griegos tuvieron contacto con Mesopotamia a través de los hititas y los fenicios, lo que pudo influir en la concepción de Selene como una diosa independiente del astro lunar. Conexión con las diosas lunares de Anatolia. Diosa Ariniti, hitita, una deidad solar y lunar, aunque con un rol más vinculado a la realeza. Su dualidad día / noche podría haber influido en la separación griega entre Helios, Sol, y Selene, Luna. Diosa Cubaba, lubita / frigia. Más tarde asociada a Cibeles, tenía aspectos lunares y de fertilidad que podrían haber permeado en el culto a Selene. Vinculación con la diosa egipcia Isis. Isis no era originalmente una diosa lunar, pero en el período helenístico, tras la conquista de Egipto por Alejandro Magno, se sincretizó con Io y otras deidades lunares. En textos griegos tardíos, Isis es llamada la de los 1000 nombres, incluyendo epítetos lunares. El disco lunar de Isis, junto al cuerno de Hathor, pudo mezclarse con la iconografía de Selene. Paralelos con las diosas minoicas. Civilización minoica, Creta. En la cultura prehelénica de Creta, 2700 a 1450 a.C., se adoraba a una diosa madre, vinculada a la naturaleza y posiblemente a la luna. Figuras como la diosa de las serpientes podrían haber tenido aspectos lunares, aunque no hay evidencia directa que las relacione con Selene. Los griegos micénicos, 1600 a 1100 a.C., absorbieron elementos minoicos, lo que pudo dar forma a deidades como Selene. Influencia indoeuropea. Teoría indoeuropea. Algunos estudiosos sugieren que Selene provendría de una raíz protoindoeuropea relacionada con la luz, ***sel compartida con luna, latín. Sel, nombre de la luna en lituano antiguo. Soma, dios lunar védico, aunque masculino. ¿Por qué se perdió su origen pregriego? Supremacía olímpica. Con el ascenso del panteón de Zeus, los dioses titánicos como Selene fueron relegados a un segundo plano frente a Artemisa. Sincretismo, su figura se fusionó con otras diosas lunares, como Hécate, diluyendo su identidad original. Selene probablemente es el resultado de una evolución cultural compleja, mezclando tradiciones mesopotámicas, Sin, cultos anatolios, Cubaba, elementos minoicos y micénicos. Mitología indoeuropea. Selene no era simplemente una personificación abstracta de la luna, sino una deidad profundamente arraigada en la cosmovisión griega, representando el ritmo del tiempo, la magia de la noche y la conexión entre lo divino y lo mortal. Su figura trasciende el mito para convertirse en un símbolo perdurable en la cultura occidental. Simbolismo de Selene. Ciclos y renovación, como reguladora de las fases lunares, encarnaba los ciclos naturales, vinculados a la agricultura, la fertilidad y el destino humano. Luz en la oscuridad, su carro plateado iluminando la noche reflejaba la esperanza y la guía en medio del caos, contrastando con el sol absoluto de Helios. Amor eterno, su pasión por Endimión simboliza la devoción inquebrantable y la melancolía de lo inalcanzable, un tema recurrente en la poesía lírica. Influencia en otras tradiciones. Roma, bajo el nombre de Luna, fue asociada a ritos de protección nocturna. El templo de Luna en el Aventino era clave para adivinaciones. Sincretismos. En Egipto, se la vinculó con Isis, como dama de las luminarias, y en magia helenística, con Hécate en tríadas lunares, donde Selene era el aspecto celestial. Astronomía. El término selenografía
estudio de la superficie lunar, deriva de su nombre. Selene vs. Otras diosas lunares. A diferencia de Artemisa, cazadora virginal, Selene es maternal y sensual. Hécate, oscura y tónica, Selene es serena y astral. Esta triple división, virgen, madre, anciana, inspiró luego el concepto neopagano de la triple diosa. Legado cultural. Literatura, desde los himnos órficos hasta poemas de Keats, Endymion. Su mito inspiró la idea de la luna como musa. Arte, aparece en mosaicos romanos, pinturas de Rubens y hasta en el ballet clásico, E.J. Selene et Endymion, de Jean-Baptiste Lully. Modernidad, en fantasía y ocultismo, sigue siendo un arquetipo de misterio femenino, E.J. en Sailor Moon, donde la princesa lunar se llama Serenity, evocando a Selene. Reflexión final. Selene es más que una diosa olvidada, es la encarnación de la fascinación humana por la luna. Su mito sobrevive porque resume preguntas universales, el amor eterno, la fugacidad del tiempo y la luz que persiste en la oscuridad. Mientras miramos al cielo nocturno, su leyenda sigue viva.